Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, udzakiru nafsi wa iyyakum bi ikhlasi niyyati lillahi ta'ala bil ishtighal bi ilmi ad-din. لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bismillahirrahmanirrahim. Pada sore hari ini guru kami Syekh Thaufik Hamdan Al-Hasani mengawali ceramah dengan membaca hamdalah dan sholawat. Lalu beliau mengingatkan kepada kita semua untuk senantiasa mengikhlaskan niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kesibukan kita dalam mencari ilmu agama. Sebab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang artinya adalah sesungguhnya sahnya suatu amal yang baik adalah bergantung dengan niatnya. Awalan atlubu minkum at-tarkiz jayidan. Yang pertama, saya mengharapkan dari kalian semua untuk fokus dengan baik wa an nuhafiz ala adabi majlis al-ilm, dan supaya kita bersama-sama menjaga tata krama di dalam majlis ilmu. fala tasrufu ba'da dhalik. Jadi di tengah ceramah beliau tidak ada yang berteriak supaya semuanya bisa fokus dan faham? Majalis al-ilm laha adab. Kata beliau, majlis ilmu agama memiliki tata krama tertentu. Li'annana nastami' ila ilmi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena kita sedang mendengarkan ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'biru an hubbina li Rasulillah laysa bi hadhihi al-tariqa wa bis-surah. Jadi kalau kita ingin mengungkapkan kecintaan kita kepada Rasulullah bukan hanya dengan cara berteriak saja, tidak. Faham? Al-yawm darsuna insyaallah tabaraka wa ta'ala sayakunu fil 'aqidah. Pelajaran kita pada sore hari ini insyaallah bertemakan tentang akidah. Wa sanad'u 'anawinan wa natakallam fi kulli 'unwan. Kita akan membagi dalam beberapa poin dan kita akan kupas poin tersebut satu persatu. Wa man arahu la yurkiz aw yatakallam ma'a zamilihi aw tatakallam ma'a zamilatiha sa'unadihi wa as'aluhu 'amma kunna naqul. Kata beliau, siapa yang saya lihat tidak dalam keadaan fokus atau bercanda dengan temannya, maka akan saya panggil dan akan saya tanyai tentang materi ceramah. Faham? Al-unwan al-awwal, Tema atau poin yang pertama, ad-din as-sahih huwa al-Islam. agama yang benar adalah agama Islam. La din sahihun illa al-Islam. Tidak ada agama yang benar kecuali agama Islam. Kullul anbiya'i muslimun. Seluruh nabi mereka adalah orang-orang muslim. Ad-din alladhi amara Allah Ta'ala bittiba'ihi huwa al-Islam la ghayr. Agama yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk diikuti adalah agama Islam, tidak ada agama yang lain. Fala din sahihun illa al-Islam. Jadi tidak ada agama yang benar kecuali agama Islam. Ad-din alladhi amara Allah Ta'ala bittiba'ihi huwa al-Islam la ghayr. Agama yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk diikuti adalah agama Islam dan bukan yang lain. Ma huwa ad-dalil 'ala dhalik? Apa dalil dari hal tersebut? Al-an أريد أن ترددوا معي الآية بصوت عالي.
Sekarang saya ingin, kata beliau, kalian semua mengulang-ulangi ayat yang akan beliau baca dengan suara yang lantang. Siap? Sama-sama. Allah Ta'ala Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Ma makna hadhihi al-ayah? Apa arti dari ayat ini? الدين الذي أمر الله تعالى باتباعه هو الإسلام لا غير. Agama yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diikuti adalah agama Islam, bukan yang lain. فمن مات على غير الإسلام يخلد في نار جهنم. Maka barang siapa yang meninggal dalam keadaan non muslim, maka kelak akan diabadikan oleh Allah di neraka jahanam. Yuqal lahu kafirun wal iyadzu billah. Orang tersebut dikatakan sebagai orang yang kafir, wal iyadzu billah. Man mata ala ghairi al-Islam huwa kafirun mukhalladun fi nar jahannam. Barang siapa yang meninggal dalam keadaan bukan Islam, maka orang tersebut dijuluki sebagai orang yang kafir dan akan dikekalkan oleh Allah di neraka jahanam. Yajib alaina an nu'min bil jannah. Wajib bagi kita untuk mempercayai adanya surga. Wa yajib alaina an nu'min bin nar. Dan wajib pula bagi kita untuk mempercayai adanya neraka. Al-jannatu mahalluha fawqa as-sama' as-sabi'ah. Surga tempatnya ada di atas langit ketujuh. Wa jahannam mahalluha tahta al-ard as-sabi'ah. Sementara neraka tempatnya ada di bawah bumi lapis ketujuh. Al-jannatu u'iddat lil muttaqin. Surga ini disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi hamba-hambanya yang bertakwa. Wa jahannam u'iddat lil kafirin. Sementara neraka jahanam disiapkan oleh Allah bagi hambanya yang kafir. Fa kullu mukallaf. Maka setiap orang mukallaf. Man huwa al-mukallaf? Beliau bertanya, siapa sih yang dinamakan mukallaf itu? Baligh. Yaitu kategori yang pertama adalah baligh, aqil, yang kedua berakal sehat, balaghathu da'watul Islam, dan sampai kepadanya dakwah Islamiyah. Fa kullu mukallaf in lam yakun 'ala al-Islam. Maka setiap orang mukallaf, sekali lagi orang mukallaf kategorinya 3 tadi, maka setiap orang mukallaf lam yakun 'ala al-Islam, apabila tidak dalam keadaan Islam, yajib 'alaihi 'ala al-fawr ay yadkhula fil Islam. Maka wajib baginya untuk masuk ke dalam agama Islam seketika itu pula. Wa man kana 'ala al-Islam, dan barang siapa yang sudah dalam keadaan Islam, yajib 'alaihi an yathbuta 'ala al-Islam. Maka yang kewajiban bagi orang tersebut apa? Teguh di dalam memeluk agama Islam. Allah Ta'ala amarna an nuhafidha 'ala islamina ila al-mamat. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk menjaga Islam kita sampai meninggal. Allah Ta'ala wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya adalah janganlah kalian meninggal kecuali dalam keadaan Islam. Fa idzan al-Islam huwa ad-din alladhi amara Allah Ta'ala bittibaihi. Jadi kesimpulannya agama Islam adalah satu-satu, yaitu kata kuncinya adalah semua nabi beragama Islam. Awwalul anbiya wal rusul huwa Adam. Nabi yang pertama sekaligus Rasul yang pertama adalah Nabi Adam. Wa khatamul anbiya huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi penutup adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulluhum ja'u bi'aqidatin wahidah. Semua datang dengan membawa akidah yang sama, akidah yang satu. Ma hiya? Apa itu? La ilaha illallah wahdahu
وحده لا شريك له. Yaitu ungkapan la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. فقد قال عليه الصلاة والسلام Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له. yang artinya adalah sebaik-baik ucapan yang saya ucapkan dan diucapkan oleh nabi-nabi sebelum saya adalah ucapan la ilaha illallah. عيسى عليه السلام Nabi Isa alaihissalam, ما قال لهم اعبدوني وأمي من دون الله. Nabi Isa tidak berkata kepada umatnya sembahlah aku, sembahlah ibuku, tidak. وموسى عليه السلام لم يكن يهوديا. Begitu juga Nabi Musa bukan seorang Yahudi. وإبراهيم عليه السلام لا باع الأصنام ولا عبد الأصنام. Nabi Ibrahim juga bukan menyembah berhala, juga tidak mengundang atau mengajak orang untuk menyembah berhala. كل الأنبياء جاءوا بدين واحد هو الإسلام. Semua nabi dari pertama sampai terakhir membawa agama yang sama, yaitu agama Islam. هذه النقطة الأولى. Ini adalah poin yang pertama. فهم؟ فهم؟ kamu yakin? ما هي النقطة الأولى؟ Beliau bertanya lagi, apa poin atau tema pertama? لا دين صحيح إلا الإسلام. Ya, tidak ada agama yang benar kecuali agama. Lagi 1, 2, 3. أعيدوا بطريقة أسمع. saya faham bahasa, saya faham, فأعيدوا بطريقة هذه حتى أفهم ما تقولون. Jadi kata beliau, ulangi dengan suara yang apa kata beliau pelan-pelan, sekira beliau bisa paham, karena beliau ini juga sedikit banyak mulai belajar bahasa Indonesia. Jadi kita ulangi dengan suara yang lantang tapi pelan-pelan. Tidak ada agama yang benar kecuali agama Islam. Oke, diulangi bersama-sama. lagi بصوت أقل حتى أفهم. Jadi lagi dengan suaranya agak pelan sedikit. 1, 2, 3. هذه النقطة الأولى. Ini adalah poin yang pertama. النقطة الثانية. Kita akan membahas poin yang kedua. أفضل الأعمال الإيمان بالله وبرسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Amal yang paling baik adalah beriman kepada Allah dan Rasulnya. قبل الصلاة Sebelum sholat, وقبل الصيام bahkan sebelum puasa, وقبل الحج sebelum haji, وقبل الزكاة sebelum zakat, وقبل حفظ القرآن sebelum menghafalkan Al-Quran, وقبل الذكر sebelum zikir, والدعاء sebelum doa, والصدقة على الفقراء. memberikan sedekah kepada orang-orang fakir. أول الأعمال Sebelum itu semua, amal yang paling utama وأعظم الأعمال dan amal yang paling agung وأول الواجبات dan kewajiban yang paling utama الإيمان بالله adalah beriman kepada Allah وبرسوله محمد صلى الله عليه وسلم. dan kepada Rasulnya. لأن الأعمال الصالحة لا تقبل عند الله بدون إيمان. Kenapa iman ini menjadi amal yang paling utama? Sebab amal-amal soleh tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa didasarkan keimanan. قال الله تعالى ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran yang artinya adalah barang siapa beramal soleh dari golongan laki-laki atau perempuan
dan dia adalah orang mukmin. Ini dikatakannya dalam ayat di sini ada firman bahwa mukmin dan dia dalam keadaan mukmin, maka mereka akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala dan tidak akan dizalimi sedikit pun. Faham? Fa'idha ma an-nuqtah tsaniyah. Jadi beliau bertanya, poin yang kedua apa? Afdhalul a'mali al-iman billah wa bi rasulih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi poin yang kedua adalah amal yang paling utama adalah beriman kepada Allah dan Rasulnya. Faham? An-nuqtah al-ula. Poin yang pertama, Ma hiya? apa itu? بهدوء حتى أسمع ما تقولون. Pelan-pelan, tenang. Lagi. Poin pertama. Dua. Poin yang kedua. Lagi satu dan dua. Satu. Dua. Masya Allah. Masya Allah. Jadi beliau ini Masya Allah kaget ya, heboh sekali santrinya di Muharram ya. Saya cinta kamu banyak. An-nuqtah al-thalithah. Oke, sekarang kamu mengambil berbisu. Allahu la yushbihu syai'an min khalqihi. Sekarang beliau akan membahas poin yang ketiga, apa Allah tidak menyerupai makhluknya. Murabbit. Ini kata beliau, silakan diulang-ulangi kalimat yang akan beliau ucapkan. Allah la yushbihu al-bashar. Dengan menggunakan bahasa Indonesia, yaitu Allah tidak menyerupai manusia. Ditirukan ya. Ya, 1, 2, 3. Allah tidak menyerupai manusia. Allah la yushbihu al-malaika. Allah tidak menyerupai malaikat. Allah la yushbihu al-daw. Allah tidak menyerupai cahaya. Allah la yushbihu al-dhalam. Allah tidak menyerupai kegelapan. Allah la yushbihu al-jamadat. Allah tidak menyerupai benda-benda hidup. Allah laysa jisman. Allah tidak benda, wa la yusaf bi sifat al-jism. tidak disifati dengan sifat-sifat benda. Allah la yahtaju lil makan. Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin terhadap tempat. Ma huwa al-makan? Ini perhatikan, beliau mengatakan al-makan, ini bukan makanan itu ya yang dimaksud, tapi makan itu adalah tempat. Beliau akan menjelaskan makan atau dalam terjemah bahasa Indonesia tempat itu apa sih definisinya? Tidak makan di bahasa Indonesia. Kalau dalam bahasa Indonesia makan memiliki arti berbeda, kalau dalam bahasa Arab beda. Nasi goreng. Al-makan fi lughat al-Arab al-faragh alladhi yamla'uhu al-jism. Al-makan di dalam bahasa Arab yang kita terjemahkan dengan arti tempat adalah kekosongan yang kemudian dihuni oleh suatu benda. Itu adalah tempat. Hadha huwa al-makan. Sekarang beliau mengatakan ini adalah tempat. Hadha al-faragh alladhi kuntu ajlisu fihi yuqalu lahu al-makan. Nah, kekosongan yang tadi ditempati oleh Syekh itu disebut sebagai tempat. Man khalaqa al-makan? Beliau bertanya, siapa yang menciptakan tempat? Allah.
Allah jawabannya. Allah Ta'ala khalaqa kulla syai'. Allah Subhanahu wa taala bukan hanya menciptakan tempat, tapi menciptakan seluruhnya. Man khalaqal makan? Dijawab bersama-sama, siapa yang menciptakan tempat? Man khalaqas sama'? Siapa yang menciptakan langit? Man khalaqal 'arsy? Man khalaqa kullal amali? Masya Allah. Allah Ta'ala kana qabla al-makan. Jadi kalau langit, bumi, arsy semuanya itu diciptakan oleh Allah, maka Allah Subhanahu wa taala sudah ada sebelum makhluk-makhluk tersebut. Wallahu Ta'ala la yataghayyar. Allah Subhanahu wa taala tidak mengalami perubahan. Imam bisa kalau enggak usah takut. Nah, Tidak takut, tidak takut. Siapa yang mau? Burhan. Nuh. Dan Nun. Burhan. Kamu pilih ya, Burhan? Burhan Fitin. Ana kuntum miftahu. beliau ini Nurhan ya. Nurhan ini kecil. Karena beliau Syekh dulu juga sama seperti ini, kecil juga. Lakin taghayyartu. Akan tetapi Syekh ini mengalami pertumbuhan. Mana alladhi ghayyarani? Siapa yang merubah kondisinya Syekh? Allah yughayyir wa la yataghayyar. Jadi Allah yang merubah kondisi manusia, tapi Allah tidak mengalami perubahan. كل الكبار النساء والرجال والشباب كنا مثل برهان صغار. Semua yang sudah dewasa, bapak-bapak, ibu-ibu, laki-laki, perempuan, dulunya adalah anak kecil. لأننا ما طلعنا من بطون أمهاتنا بهذا الطول. Kenapa? Karena masing-masing dari kita itu tidak lahir dari perut ibunya dalam kondisi besar seperti ini, tidak. من الذي غيرنا؟ Lalu siapa yang merubah kondisi kita? الله يغير ولا يتغير. Allah yang merubah kondisi kita, tetapi Allah tidak mengalami perubahan. فهم؟ الله يغير ولا يتغير. Jadi kita ulangi bersama-sama, tirukan. Allah merubah. Fokus. Diulangi bersama-sama ya. Allah merubah tapi tidak berubah. Ya, 1, 2, 3. Lagi. الآن بالعربية. Sekarang diulangi bersama-sama menggunakan bahasa Arab. الله يغير ولا يتغير. الله يغير ولا يتغير. الله يغير ولا يتغير. Bahasa Indonesia. 1, 2, 3. Lagi bagus. Lagi. هذا دليل عظيم من أدلة أهل السنة والجماعة. Ini yang disampaikan oleh beliau terlihat sederhana, tetapi dari hal tersebut dibangun dalil-dalilnya ulama ahlu sunnah wal jamaah. على أن الله لا يشرك شيئا. Tentang apa? Bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak menyerupai sesuatu apapun. موجود بلا مكان. Allah Subhanahu wa taala ada tanpa membutuhkan tempat. فهم؟ sama-sama. Allah موجود بلا مكان. Allah ada tanpa tempat. Allah ada tanpa arah. Allah موجود بلا مكان.
bahasa Indonesia. Tanpa tempat, Allah ada tanpa anak. Gitu ya. 1, 2, 3. Kata beliau, semoga kita semua بعد ما دخلت معهدا مثل هذا المعهد. Jadi beliau ini sudah melalang buana mengunjungi pondok pesantren hampir di seluruh Indonesia. Tidak pernah masuk ke pondok pesantren seperti Al-Mubarak. Untuk menghadirkan أقدم 5 منح مجانية للأستاذ مدير المعهد في السنة. Jadi kata beliau, Syekh Tariq ini menghadiahkan beasiswa untuk 5 orang. Beliau menghadiahkan beasiswa gratis untuk 5 santri Al-Mubarak untuk bisa kuliah di Lebanon. رجال وحريم. Boleh laki-laki. 5. 10. دوا رجال وبنات. كم رجال؟ كم رجال؟ 5. 3 رجال. 6. 6 6 يعني 3 من البنات 3 من الرجال. Jadi beliau menguatkan lagi akan memberikan beasiswa pendidikan secara gratis bagi santri Al-Mubarak yang berprestasi tentunya Pak Kiai, 3 laki-laki dan 3 perempuan. Tetapi ini ada syaratnya. وهو أن يكون الطالب أو الطالبة متمكنا بالعربية. Syaratnya apa? Murid laki-laki atau perempuan harus pandai berbahasa Arab. ونحن إن شاء الله بالتعاون مع مدير المعهد مستعدون أن نمكن هؤلاء الطلاب باللغة العربية قبل ذهابهم إلى لبنان. Kata beliau, saya insya Allah siap untuk bekerja sama dengan Direktur Pondok Pesantren Al-Mubarak atau pengasuhnya untuk memberikan kursus bahasa Arab bagi calon-calon santri yang akan dikirim. Masya Allah. بارك الله فيكم جميعا. أسأل الله تعالى أن يجمعنا في الجنة وأن يجعلنا متحابين متزاورين متعاونين على نشر علم أهل السنة. اللهم يا ربنا إنا نسألك في عصر يوم الجمعة أحينا ما حيينا على الإسلام وتوفنا على كامل الإيمان وألحقنا بالصالحين وجعلنا من العلماء العاملين المليئين بمحبتك يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على عقيدة أهل السنة وارزقنا انتفاعا والرضا عنها يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. نرفع أيدينا إلى السماء لأن السماء هي قبلة الدعاء. Beliau mengatakan, kenapa kita mengangkat kedua tangan kita ke atas langit? Karena langit adalah kiblatnya doa. كما أن الكعبة هي قبلة الصلاة. Sebagaimana Ka'bah itu kiblatnya, أن الله موجود بلا مكان. bukan berarti Allah ada di atas langit, tidak. Tetapi Allah itu ada tanpa membutuhkan langit, tanpa membutuhkan tempat. فهم؟ السماء هي مسكن الملائكة. Jadi langit adalah tempat tinggalnya para malaikat. الله تعالى جعلها قبلة لنا في دعائنا.
Allah menjadikan langit itu sebagai kiblat bagi kita ketika berdoa. فنتوجه إليها في الدعاء. Maka ketika orang berdoa, maka katakan ke arah langit. كما نتوجه في صلاتنا إلى الكعبة. Sebagaimana kita menghadap ke Ka'bah ketika kita sholat. وأنبهكم في الأخير على أمر مهم. Jadi di penghujung acara sore hari ini beliau ingin mengingatkan terhadap masalah penting. الآيات والأحكام الشرعية والدفاتر التي تكتبون عليها الأحكام الشرعية والأحاديث النبوية لا يجوز أن ترمى في القاذورات. Ayat Quran ataupun pelajaran-pelajaran agama yang biasa kalian tulis sehari-hari, awas kata beliau, jangan dilempar ke tempat-tempat jorok, kecomberan, ke tempat sampah, jangan. ولا يجوز أن ندوس عليها. Jangan pula diinjak, jangan. ولا يجوز أن نجلس عليها. Juga jangan didudukin itu kalimat-kalimat mulia. هذه الأوراق التي كتب عليها الآيات القرآنية والأحاديث النبوية والمصحف الشريف هذا كله يجب تعظيمه. Nah, kertas yang di dalamnya ditulis ayat-ayat Al-Quran, ditulis hadis-hadis dari Rasulullah, itu adalah benda yang harus kita muliakan. إنسان ما كان معه إلا درهم. Ada seorang manusia yang tidak punya apa-apa kecuali hanya satu keping dirham saja. فوجد لفظ الجلالة الله مكتوب على ورقة وقد رمي في القاذورات. Lalu beliau melihat ada kertas yang tertulis lafaz Allah yang dilemparkan oleh seseorang di tempat sampah atau di tempat-tempat kotor. فرفعه Lalu dia angkatnya وأزال عنه القذر dan ada kotoran-kotoran yang menempel di kertas itu dibersihkan. واشترى بهذا الدرهم الذي لم يكن معه غيره، اشترى عطرا بهذا الدرهم وعطر هذا اللفظ لفظ الجلالة من شدة حبه لله. Lalu dengan uang satu keping dirham ini, hanya itu yang dia miliki, dia membelikan minyak wangi. Lalu dioleskanlah minyak wangi itu kepada kertas yang tadi digunakan. Kenapa? Karena saking cintanya dia kepada Allah. لم يكن معه غير هذا الدرهم. Tidak punya apa-apa kecuali dirham ini. اشترى به عطرا Dia beli minyak wangi, وعطره وطيبه lalu dioleskan pada kertas tersebut. ثم ذهب لينام Lalu dia pergi untuk tidur. فسمع مناديا يقول له. Maka yang firman di tengah dia tidur, dia mendengarkan suara yang memanggil-manggil. يحتمل أن يكون قبل المنام الله أعلم. يحتمل أن يكون في اليقظة. Bisa jadi sebelum tidur atau bisa jadi dia dalam keadaan tidur. Yang penting dia mendengarkan ada suara yang memanggil-manggil. سمع مناديا يقول له طيبت اسم الله في الدنيا فطيب الله اسمك في الآخرة. Jadi kata suara ini yang memanggil, engkau telah mewangikan nama Allah di dunia ini, maka Allah akan mewangikan namamu kelak di akhirat. ما شاء الله. فعليكم بالانتباه جيدا إلى الدفاتر والكتب والمصاحف. Maka kalian semua harus waspada dan hati-hati di dalam memuliakan kitab-kitab, terutama as-suhuf dari Al-Quran. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebelum kami serahkan kembali kepada Pak Kiai. Terima kasih kepada Syekh Habib Syekh Torik dari Libanon Hasan atas nasihat-nasihatnya mengenai tentang akidah dan juga nasihat-nasihat beliau. Wabil khusus ada beasiswa untuk 6 santri, 5 santri lelaki dan 3 wanita dan 3 pria. Insya Allah jadi kita kirimkan ke saya. Insya Allah kita khususin bahasa Arab saja. Siap. Ya Allah. Di rupanya saya itu dari bahasa Indonesia juga. Kita yang kalah. Semoga saja kehadiran saya ini jangan yang terakhir bisa hadir ke sini saya.
تسجل نورهان أول واحد. Kata beliau Nurhan disuruh mencatat yang pertama itu. Bunda ini, Masya Allah. Bunda ini dari Bali, Mid Bali. من بالي. Mid Bali. Bunda ini putra panjenengan ditunjuk saya untuk berangkat ke Libanon. Saya di sini saya. Yang punya model di sini. عمي هنا. Oh iya, ما شاء الله. bapaknya seorang guru saya. Ya. Ya nanti mohon untuk nanti saya keluar semuanya berdiri, jangan sampai ada yang mendahului saya untuk ke rumah. Saya ini nanti saya setelah balik kajian lagi apa? نصلي في جبار. أنا على سفر أساسي. نعم. Saya lain waktu حتى نصل باكرا إلى جبار. lain waktu kami aturi untuk datang lagi ke sini. Pokoknya setiap negara ke Indonesia, mohon ilmu benok yang masya Allah. نعم أكيد إن شاء الله. Masya Allah. يا Nanti bisa nikah sama Harim. Masya Allah. Sama Harim itu ya ada istrinya. Apa nih? Ya dari kami kurang lebihnya wabillahi taufik. Ini ada anu ya, ada bingkisan untuk anak yatim. Anak yatim masa dibagi. Ini untuk anak yatim juga. أستاذ. Ya nanti untuk yang anak yatim nanti saya bagi di depan rumah saya. Saya biar sana ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.